Urwaruka rw'umuhari Imbonerakure mu gisagara ca Bujumbura rwahuriye ku ngoro y'umugambwe CNDD FDD ku rwego rw'igihugu. Rwahavuye rufata ibarabara rya Bujumbura Ngozi kuramutsa rugenzi rwarwo rwo mu ntara ya Ngozi. Nk'isaha 4:30 zirenga gato niho Imbonerakure zo mu gisagara ca Bujumbura zakirwa ku bwinjiriro bw'isagara ca Ngozi na zigenzi zazo zo muri iyo ntara. Bamaze kuramukanya baciye bagira urugendo, baririmba indirimbo zihayagiza umugambi CNDD FDD n'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Urwo rugendo rwamaze nk'isaha n'igice rwazunguruka gisagara ca Ngozi, rubashikana ku kibuga c'inkino c'iyo ntara nyene. Baciye batonda ku mirongo miremire bahanahana amatafari yo kubaka ico kibuga kiriko kiraduga. Inyuma y'ivyo bikorwa, userukira Imbonerakure zo mu ntara ya Ngozi yaciye afata ijambo aho yipfurije ikaze abashitsi, ati umutekano urengako mu ntara ya Ngozi. Userukira umuhari Imbonerakure zo mu gisagara ca Bujumbura yaciye afata ijambo avuga ko urwo rugendo ari urwo gukomeza ubucuti no kubasubiriza mu nkoko. Naho navuze ko ari urugendo rwo gukomeza ubumwe buri hagati yacu mu Mbonerakure, ariko ubwo bumwe tubukomereza mu bikorwa, ari naco gituma nk'uko twabikoze mu gisagara ca Bujumbura igihe mwatugendera, twabakirije ibikorwa rusangi, turakora, turanezerwa, turaryoherwa. No ngaha mu ntara ya Ngozi twagomba tubashimire cyane kubona na mwebwe muri uru rugendo rwo kutwakira mwashoboye kudutegurira ibikorwa, tukerekana ubwo bumwe bwacu tubicishije mu bikorwa by'iterambere, kuko ari byo bishikana igihugu cacu imbere. Umunyamabanga mukuru w'umuhari Imbonerakure ku rwego rw'igihugu afata ijambo yahagaze ku bijanye n'umutekano, abeshyuza ko atagwaruka nk'Imbonerakure rwigeze ikiribaho ndetse mu gihugu ca Kongo, akaniyamiriza ababivuze. Ikintu cyagizwe ururirimbo ku maradiyo amwe amwe n'abamenyeshamakuru bamwe bamwe bashaka bafite intumbero tutazi kandi twibaza ko atari nziza, n'abanyepolitike bamwe bamwe bavuga yuko umuhari w'Imbonerakure uri kurisuganya, ufise abantu bari hajya hakurya muri Kongo aho bita ikiribahondezi. Twarafashe akanya gakwiriye turabibeshuza ku maradiyo, turabisigura yuko atakamaro. Inzego z'umutekano dufise iyi saha turazizeye, zirimo imigwi yose, kandi Abarundi iyi saha barazikenguruka. Aramirira kure kandi abavuga ko ba bantu bitwaza imipanga bambaye amakoti maremare mw'ijoro boba ari urwaruka rw'Imbonerakure. Abibeshuza avuga ko atambonerakure irota ihungabanya umutekano. Bamaze iminsi bahurira bavuga bati hariho imigwi, mama bakavuga ngo ni imigwi y'abantu bita ba rukoti, hari n'abandi bavuga ngo bitwaza ngo amahiri n'imipanga. Batangiye kwambika ibara umuhari w'Imbonerakure, bavuga ngo ni za Mbonerakure zahoze ikibahondesi isaha zaje kugira ngo zigandagure bamwe bamwe mu twose rimwe mu Barundi bene wacu. Tumenyeshe ku mugaragaro Abarundi bose batwumviriza yuko atambonerakure n'imwe irota iza guhungabanya umutekano, kuko uyu mutekano kugira uboneke twebwe Abarundi twese twawugizemo uruhara. Barangije bashimangira ko Imbonerakure zose aho ziri zigiye kuva hasi zikore ngo abazambika ibara bose baje habona, kandi ngo zibandanye zitegurira amatora yimirije y'umwaka w'2015.